Róise tú cear leor. Ja. Tá. Nuair bhfuair sí maith go raibh sí agsúla páiste bhí secin sin nach benim rud a bhí wethe. Tina, ní bhhaine se le duine be seachas mo hain. Róise na hiigem ce fáil. Bheith an fáisteán. OK. Níl mise a ggéire a bheith am bhámaí. Dig an méid sin. Nu an é nach bhfuil se sa cheart ag ben a leid go rud a rá. Suas go dtíon puinte sin tá mé apgur sí ceap a béidir, ag an tám ceart, béidir go mach páistí ein, ach an sin that actually bhí sí tarach hiic sin sin díadach go béinte níl se seo weim. Agus níorna sí gomach faoi mai alta gur bhí aici go marstúd se sin rilí gur páistí. An rud a smú tá bhaid an síl se agus níl mise a ggéire a thuirtó. Thuaimid tríd se hána Róise. Agus tá chuid hormón bunas ceann faoi láthair. An rud is mó atá tasa géirí ar an saoil seo ná bheith le meic. Tá mai céad fin géad cínta chu sin. Ach tá mai cínta freisin nach bhfuil me a ggéire páistí. Ní inis náidíomh. Tá bhí heapa go leanna sí ar éile sin Ginmhilleadh mar go bhfuil aici nach chud an tám ceart na chéile páistí bheitce agus nína aici an bhfuil si ábalta rilí páistí bheitce ná ríide hééis méid tá tálaide hána. Se ach níl an darna ra am. Cá freis na. Agus mór an trú é sin. Ceir tá ort? Mis agus meic. Ceir a tharla. Fu se adháin an cáirta san nó san London. Ceimiid go mám ar dirty weekend le tó. Ja, nuair an sa meach faoi tá sí just thó trí chéile agus thógurtaí agus nílas go cecha leanna si a rá agus ceapann si dosach was a béidir go sin an gachan rud éibriach le si sú go mór go sin an gachan rud éibriach ach fear ní breannate go mai sin ná. So cinis páiste sin bhhairtú Róise? Cinis? Agus cá sí an sin just bogad eile na híal sin téann tá sin ná dhéana le tá sé fear deachar. Ach tá neir go a chrí deice ina híal, beidir go cleachta cinis fi bheith déile le rudí trágóidecha a chuann séisteach go mór ar mar tá sí go thomlan an rá le meic. Tá an rá Róise, right? Bhhairta san páistí teannig sí bailcha be go má me si go bráchas. No! Ar gar isto, rud